Ending. Okay, donghnak lei ka pha. Birthday party nih a chuahpimi thihnak le ralrinnak zeitindah kan chuan i kan hman awk a si ti. Ka zawn phungchimtu a ngan pathum a hme pakhat pali ah hin vanram tang i ummi thil vialte hna ca hin caan an ngei dih ti. Hrin caan a um i thih caan a um ti. Zeidah ka puan tukmi na hrin caan a um, birthday na tuahmi hrin caan te kha um. Natein thih caan nih an hngah ṭhan. Kha thih caan an hngahmi kha na thi te lai, na thih hnu ah na dih rih lo. Zeidah tang rih? Zungzal nunnak. Mah cucu ka chim duhmi kha. Na birthday birthday tuah maw a biapi deuh? Na thih hnu zungzal nunnak. Eternal life timi zungzal nunnak hi na nei cang maw? Hi na neih lo ahcun na birthday na tuah lengmang mi hi a lakka si na nunnak na sungh ahcun. Voikhat ah pastor pakhat Monroe minak pa a phungchim ka ngei lengmang pa nih chimmi cu voikhat cu kum 90 a tlingmi pastor pa um ti le birthday ah ka sawm le ka kal ti. Cu birthday ahcun ka ṭhu i bia ka hal ti. Pastor pa atu hi kum 90 na si cang lai ka ti. Cu ahcun thank God I'm alive until 90 year kum 90 ka tling cang Pathian min thangṭhat si ko seh ti he tiah thangṭhatnak lawng te chim ti. Hi cu bia ka van halmi cu pastor pa atu kum 90 na si i pastor zong na ṭuan. Hi na ṭuanmi kum 90 hin zeidah na family ca na tuahmi, zeidah na Khrihfabu ca na tuahmi, zeidah na miphun ca na miphun ca na tuahmi chim tuah ka ti la chim awk a nei bak lo ti. Kha. Birthday kum chiar na tuah i Khrihfabu bu ca zong tuahmi nei lo. Innchungkhar ca zong tuahmi nei lo. Ram le miphun ca zong tuahmi nei lo birthday hna tuah lengmang mi na si cun a lakka si na birthday tuahmi. Zeidah biapi deuh zungzal nunnak na nei cang maw tu hi biapi deuh. Na fa khamh fian tu kha a biapi deuh. A hrin ṭhan veihnihnak hrin a si tipil in tu kha a biapi deuh puai tuah awk deuh. Mah kha bang kha ani chinchiah law kum chiar tiah birthday bantuk khan thlarau hrin ṭhannak ka tuah piak law thluachuah nan co tuk la ka chim. Phungchimtu a ngan pahnih a hme 16. A fim he a hrut he kan thi dih ko la ti. Cucaah hrin kan si khawh in kan thi dih la, kan thih hnu ah zeidah tang rih? Eternal life, zungzal nunnak a tang rih. Zungzal nunnak na nei cang maw? Khrih Jesuh na nei cang maw? Jesuh thlarau na nei cang maw? Pathian thlarau na nei cang maw? Johan a ngan 13, Johan a ngan pathum, a hme 13, 14, 15 zawn in a rel ahcun Jesuh nih timi cu vancung i rak ṭummi cu mi fapa lawng ka si ti, a kaimi cu mi fapa lawng si ti. Chim duhmi cu vancung i a ṭum a kaimi mi fapa lawng ka si caah keimah nan ka neih lo ahcun vancung pennak chungah nan kal la lo, nan ṭum la lo, nan lut kho la lo ti kha chim duhmi si. Cucu zungzal nunnak kong a chim. In eternal life, zungzal nunnak. Jesuh thlarau na nei cang maw na neih lo ahcun kha thlarau khan a kai ding kan si caah na kai kho la lo hi. Pa umnak hmun ah. Cucaah zungzal nunnak kha a biapi tuk kai Matthai a ngan 16 26 ah mi nih hin vawlei pumpi co hmanh sehlaw a nunnak kha a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo, nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho ti lo ti. Cucaah zungzal nunnak cu cawk khawhmi si lo i tuahmi zong si lo. Mi fapa van zumh te i Jesuh ka caah thi, ka caah tho ṭhan. Ka sualnak vialte vailam a kalpi i vawlei ah a va phum i vawlei tangah ka sualnak a chiah i a rak tho ṭhan i a thawh ṭhannak ka tho ve ti kan zumh i tipil kan in khi cucu zumh te cu zungzal nunnak co cu si ko. Hrin kan si dih natein mi tampi nih kan co lomi cu zungzal nunnak kha. Cucaah compare van tuah law na chuah ni birthday tuah ma biapi deuh na thlarau voi hnih hrin ṭhan. Cucu ka zawn ah Jesuh nih John pathum pathum le paruk i Nikodemu sin i bia ruah ma kha. Biatak tein kan chim ahohmanh te whosoever ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chung a lut kho lai lo, a hmu kho lai lo te. Pathian pennak, the kingdom of God, the kingdom of heaven tiah Mirang nih an kan lehpiak. Cu sullam cu zungzal nunnak. Ti le thlarau hrin ṭhan na si lo cun zungzal nunnak na nei lai lo ti hei khat. Ti le thlarau hrin ṭhan na si lo ahcun Pathian pennak chungah cun a hmuh zong na hmu lai lo, a lut zong na lut lai lo ti hei khat. Na Thantlang hrin na va sinak, na taksa sinak, na Falam i hrin na sinak, na taksa sinak khan a vei hnihnak hrin ṭhan ti le thlarau hi Jesuh nih zungzal nunnak a biapi taktak i a kan chimhmi khamhnak kongah Jesuh nih Nicodemus sinah chimmi si ma hi. Nicodemus nih mah cucu zeidah si khawh lai ti a si kho ti Jesuh nih. Taksa lei kong a chim lo, thlarau lei kong veihnih hrin ṭhannak a chim. Cucaah na birthday hi maw na sunhsak taktak awk a si maw or veihnih hrin ṭhan na sinak na tipil innak le na khamhfiannak ni le crusade in rak chuah ni kha kha hmanh kha puai tuah awk deuh in kei cu ka hmu. Kan cathiang kal ning ah ti ka van peh thluahmah rih lai ka ti deng. Korin kuat hniang ngan panga pasarih mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang. Nunning thar kha aa thawk cang te. He is a new creation. A vei khatnak taksa hrinnak na simi kha cu Adam sin hrinmi kha cu sual i a khatmi si. Zungzal nunnak kan timi veihnih hrin ṭhannak, Jesuh Khrih ai pehtlaimi nunnak, Khrih thlarau, Fapa thlarau, Jesuh thlarau, Pathian i a thlarau ti zong ti khawh. Cucu na nei cang maw? Mithar na si cang maw? Mithar na rak si taktak tak cu law na minung hlun i na taksa birthday hi cu lawmh awk um lo. Puai taktak na van tuah ding hi cu um lo. Nai fian lo caah a si. Kan chuah ni nakin kan thih ni hi lawmh awk deuh an si. Kei cu ka nu khi ti na thih ti kei cu ka ṭap la lo hi ti zeicah na rak kal chung i kan hmuh ṭhan te la. Kan i tong ṭhan te la. Khual pakhat i airport i kan thlah i na kal bantuk kha si. Kan thlahnak hmun i na kalnak ding ah kei zong ka rak ra ve te la ngaihchiat ding um lo ka ti. Kei zong ka thih tikah rak ṭap hlah ka ti. Cuticun ka nu he kan kan in hi. Cucaah kan chuah ni nakin kan thih ni hi lawmh awk an si deuh. Kan birthday kan tuah ding nakin kan thih ni birthday tuah hi a sunglawi deuh. Phungchimtu a ngan pasarih a hme pakhat thih ni hi hrin ni nakin a ṭha deuh. Zeidah a chim duhmi? Na minung taksa hrinmi nakin thlarau hrin kha a ṭha deuh. Zungzal nunnak na muhmi kha puai tuah deuh ding tinak kha chim duh. Na chuah ni maw lawmh awk si deuh, na thih ni, na thih ni. Laimi cu Pathian a biami kan si ti, Cathiang hi kan biak kan zumhmi a si caah bang nai kan cawn awk a si. Job a ngan pathum a hme pariat hlei sarih. Job nih chimmi te rak thi ning law atu cu kaa din diam cang hnga khi ka cun miṭhalo hna nih harnak tuah an ngol i rethei hna cu an i din ti kha. Job nih a thih ni kha chiat a serh i a thih hnu a kal te lai dingmi kong kha a chim. Kha cucaah na birthday ni nakin zungzal nunnak na ngeihmi hi a biapi deuh hi aw. Hihi hi usa na pek deuh ding hi si aw. Nu le pa hna na fale kum chiar birthday na tuahnak in a thlarau hrin ṭhan a sinak ding hi na kawl deuh a hau hi aw. A zungzal nunnak ding hi lam na kawl piak deuh hau hi. Thla na cam piak deuh hau hi. Ka zawn David kong a cung i ka van chimmi te kha. Sihmanhsehlaw atu cu a thi cang, zeicahdah rawl cu ka ulh ti lai? Zeicahdah rawl cu ka ulh ti lai ti sullam cu zeicahdah ka ngaih a chiat ti lai? Zeicahdah ka ṭah ti lai? Ka fa cu a thi cang, zeicahdah ka ṭah ti lai, ka ngaihchiat ti lai? Pathian sinah ai din cang. Kei zong a sinah ka va kal ve lai tiah ai hnem. Cucaah voikhatnak na fa birthday he ai pehtlai caah birthday na rak tuah piak lengmang mi kha a thi tikah ngaihchiat ti hlah. Zeicah na hmuh ṭhan te la, na ton ṭhan te la, na hlan ah a rak kal chung bia seh, nang zong na kal ve te la. Kha cucaah birthday kong tuni kan chimmi ka van khumh ṭhan lai zaten ka van cover ṭhan lai. Herod nih a chuah ni a tuah tikah zeidah a cang? Mi pakhat thisen a chuah. Herod nih a tuah i cu ṭhiamṭhiam. Moses chuahthlah ah ngakchia tam tuk an thi. Jesuh chuahthlah ah cu ṭhiamṭhiam. Job nih a birthday kha chiat a ser. Jeremiah nih a birthday kha chiat a ser. Zeidah biapi deuh in an chim? An thih ni tu kha biapi deuh in an chim. Nulepa nih zeidah rian ngan bik kan nei birthday kongah? Nan fale kha karam US, Canada, Australia siah ram ṭhatnak deuh ummi kan fale kaa ṭhangmi hna pawl kha zeidah nulepa nih rian kan neih? An hawile birthday party an tuahnak an kalter bak lo ding. Hi birthday party tuahnak ah mi an thi lengmang hi. Vainam in tan si ti lo. Atu ahcun birthday party an hawile an kalnak ah na fapa nih mi kum ting lo nau a pawiter cang. Mi fapa nih na fanu kum ting lo nau a pawiter cang. Siangkai liomi an si. Zeidah an tuah herh cang? An fa thah hau cang. Zei a va si poah. Faro chuahthla i sibawi te nih cun zeidah an tuah kha bawipa kha an ṭih i an that hna lo ti kha. Cucaah na fa kha accident a va ton sual a si ahcun bawipa kha ṭih law nau kha rak that ti hlah. Mithat family rak si ti hlah. Cu mithat family na si hlan ah Pathian nih chiatserhnak, dantatnak na ton hlen ah nu le pa nih kan rian cu zei birthday party ah fale kha kalter lo ding. Ban birthday kha tuah hlah u tuah ko hna seh inn te ah inn te ah nu le pa he tuah u inn te ah u le nau te he tuah u kha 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 sawm duhmi hna. Cucaah tuni birthday ka chim hi a theih zia rak thiam te law a ngeih zia rak thiam te ti zong kha Jesuh Khrih min in kan nawl hna ti. Okay, kan donghnak ah thluachuahnak kan in pe hna lai. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lo dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Thlarau thazaang der min ṭhawnnak hmu ṭhan u. Taksa dam lo min damnak hmu ṭhan u. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia thiami, a hmuh zia thiami, a hman zia le tinco zia thiammi family pumpak Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Zungzal nunnak a nei rih lomi hna nih thinlung thar thlarau thar nei lomi nih nei ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah zum rih lo zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen. Amen. Amen.